Una. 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 Ndabaramukije mwese mubandanya gukurikirana ibiganiro vya radio television Isanganiro kaze mu kiyago cyo kunama uno munsi turabira hamwe ibijanye n'ukuntu ubutare bwofasha mu kuduza ubutunzi bw'igihugu mu mafaranga leta iriko ikoresha muri no mwaka w'amafaranga wa 2024 ushira 2025 amafaranga arenga gatoya imiliyaridi 26 niyo yiteze kuzova mu gisata c'ubutare n'agataka ni mu gihe rero umukuru w'igihugu yamenyesheje mu misi ya vuba ko ubutare buri ku musozi wa Murehe muri komine Busoni ngo bushobora kwinjiza amafaranga menshi y'agaciro na itegeko rigenga ubutare mu ngingo yaryo ya 14 ivuga ko leta yonyene ubwayo ifise uburenganzira bwo gutohoza ahari ubutare no kuburonderera isoko hano tukibaza duti mbe ibijanye no gucukura ubutare hano mu Burundi vyifashe gute bikogwa gute mbe ubutare bwo bwinjiza amafaranga angana gute mu gihugu mbe hariho umwizero ko ejo na hirya yejo ibigega bishobora kubomboka inyuma yaho umukuru w'igihugu amenyesheje ko Burundi buryamye kugahiye ngivyo bimwe mu bibazo tugiye guca ijya nino mu kiyago cyo kunama aho tuza gusangira ikiyago n'abatumire batatu Prudence bararunyeretse umwigisha muri kaminuza mwanonose bijanye n'ubutare kaze mu kiyago cyo kunama murakoze no kudutumira ndaramukije abari ko baradukurikirana bose Gabriel Rufyiri murongo yoricom sangwe kaze kunama gira amahoro y'Imana n'abantu mugiraho mu bahwe ndaramukije abo turi kusangira ikiyago n'abariko baradukurikirana haba ku radio canke kuri televiziyo uwundi mutumire ni Francis Rohero umunyepolitike akaba n'umuhinga mu by'ubutunzi sangwe kaze Francis murakoze cyane kuntumira kumpuza n'aba bagenzi na cyane nshimiye baza kudukurikirana bose murakoze cyane reka twempi twongere kubaha ikaze mu kwinjira mu idonido rya kino kiganiro reka ikibazo ca mbere tucerekeze Professeur Prudence mbe umwigisha muri kaminuza mbe gucukura ubutare no musi hano mu Burundi byo byifashe gute ku bwo bw'ubutare buri bumaze kwibonekeza maze kuvugwa mu gihugu ikigoye gusa nuko ubwo butari buhari kumbure abantu bataramenya ati mbe ubuhari bungana gute bumeze gute kugira ngo umuntu ace agerageza kumenya mbe amahera yova mu yobangana gute ariko ubundi hoho ubutare buri mu Burundi ni bwinshi buratandukanye buri mu bice byinshi by'igihugu kandi buramaze gutangura bumwe muri bwo buramaze kwimbwa haraheze igihe novuga yuko ibi bijanye n'iby'ubutare mu Burundi va kure cyane mu 1930 ku bico gihe ntabwo gushika uno munsi burigera bucukugwa ku buryo buhagishije ku buryo bwofasha mu iterambere y'igihugu kumbure rugero rungana gute hano mu gihugu cacu ubwo rugero nyene nigo uno munsi rugoye kuvuga kuko nta vyigwa bihagije birakogwa ku butare bwose biri mu Burundi hari ibyakozwe kuri nikere ibyo birazwi sino igiharo ntaco fise mugabo ico coco nk'ico kuri nikere kirazwi ivyigwa byarabaye kasi bya navuba atari kera cyane ivyo birazwi hariho ya material ari ngaho hiyo ariko hari n'inzahabu ziri mu duce tw'igihugu hari by'amakasterite biri mu gice kinini cy'igihugu hari coltan wolframite haravugwa cobalt hakavugwa umujumbu ubutari bw'umujumbu ibyo byose nibindi biri mu gihugu ahantu hatandukanye ariko rero igisata cyo kwimba ubutare ico tubona nuko kitigeze gitera imbere cyane nivyo nticigeze gihagarara mugabo nticateye imbere cyane ariko mu bijanye n'inzego zibiraba amategeko yagiye ashigwaho hanyuma agatosogwa kongera agatosogwa ariko gushika uno munsi haracari intambamye kugira tubone ko by'ukuri ico gisata giteye imbere gifashe mu iterambere ry'igihugu imvozi zotuma kitateye imbere zishobora kuba ari nyinshi kumbure ariko sinoreka kuvuga yuko
nibihe igihugu conyene cagiye gicamwe byoba byaratumye ico gisata kidatera imbere nkuko ivyo bihe igihugu caciyemo byasinzikaje nibindi bisata bijanye n'iterambere mu gihugu novuga intambara twagiye ducamwo izo ntawo zisiga inyuma zirashobora kuba zaratumye kumbure politike z'ibihugu zitaheza ngo zigume ku murongo umwe haguma habihindagurika bikagira hanyuma iyo hariko haraba nk'ibi bintu by'intambara biratuma abagwiza tunga bashobora kuza gushira imitahe muri ico gisata batagononokerwa kuko nta muntu aza gushira ubutare n'ikintu gisaba amafaranga menshi cyane kugira ugikoreremo rero nta muntu aza kuzana imitahe me niyo miremire yatize yuko hari umutekano murabona igihugu cacu cagiye higira ibibazo kuva abakolonizateri bagiye gushikuno munsi haracariho icuno kwita amasekere ingaruka mbi z'ibyo ziracibonekeza mu gihugu ibyo rero nabyo byarabaye intambamyi kuri ico gisata ibindi kumbure turaza kubivuga no musi turashobora kumbure kuvuga yuko atawucifashe cyane ahari haho kigeze ariko gitegerezwa gutera intambwe kugira ngo gitere imbere gusumba kuko aho kigeze no munsi ntibishimishije ibisije ndabivuga gusa na leta ni kubivuga kuko ico gituma ivuga ati gisata gitegerezwa gutera imbere ico gituma umukuru ashiramo inguvu nyinshi ati dukora ibinabiriya nuko nyene ico gisata kitaba giteye imbere nagomba mvuge yuko mu mw'iyi misi nyene igihugu cahevye kikikora kubagifasha anovuga nka cahiye gacisi yose kugira ngo bagifashishe abahinga boza kugira ngo herere uko babona ico gisata coteza gutunganywa ivyokorwa kugira ngo ico gisata gishobore kutubera gisata kiduteza imbere murakoze reka kumbure micro tuyerekeze Francis Rohero nk'umunyepolitike mwaranonosoye kandi nibijanye n'ubutunzi nivyo mbe no munsi mubona ugucukura ubutare byari bikwiye gukurikiza politike iyihe kugira koko bigirira akamaro igihugu ubwa mbere ico mbanza kwemeza nuko kugira ngo ukore politike nuko ico kintu ushaka kugira ko politike ubugifise rero ninkweje nk'iyi karata iriho ikarata si yuno munsi ni nkuko yaraje kubivuga umuhinga yavyize irerekana ko Burundi ari igihugu kirimo ubutare n'aka karere turimo no kuvuga yuko Burundi burafise ubutare bwinshi yabuvuze yabudondaguye kuva mu manuko gushika mu buraro uko kuva mu buseruko gushika mu burengero hose hari ubutare hari n'abavuga yuko ubutare butaguma hamwe ivyuma bakoresha ngo mu kuburaba vyerekana ico bita les traces nuko yuko abagiye kugira ivyigwa bakarondera barashobora gusanga ibirengeye ivyo ivyuma byari byabonye nukuvuga yuko ivyo bica bikenera ivyigwa bikomeye abahinga bakabikora n'ubuhinga budasanzwe ivyo biva mu cyo no kwita investissement gushora amahera y'igihugu muri ivyo bisata kugira ngo umuntu abirondere mugabo rero ico nashaka kuvuga mu vyerekeye ubutunzi mbega ubutare bwo barabutunzi ku gihugu kugira ngo ubutare bube ubutunzi nuko abantu bico gihugu babanza kuba bonyene ari bwo butare bwa mbere igihugu kitagira abantu yego cyane igihugu kitagira abantu bafise umutima abantu bafise vision abantu barondera ico barondera abantu baha agaciro abantu babo ubutare ntaco bubamarira mwisi turazi ibihugu nkuko ku Burundi bifise ivyerekana ko ubutare bushobora kuba muri ivyo bihugu bwinshi cyane mugaye ivyo bihugu biri mu magogwa n'amaganya atagira kwangana mu bukene hari n'ibihugu amakarata yabwo usanga yera atana kimwe kiriko gisa n'ubutare ariko ugasanga bivyifashe neza ibihugu byifashe neza cyane uvuga yuko ubutare nyamukuru mu gihugu n'umuntu uwo muntu guhera ku rongo y'igihugu gushika kuri ujya mutoyi babanye gute bategura gute igihugu cabo kugira ngo ivyo rero Imana yabahaye biri mu isi bashobore kubitunganya bibagirira akamaro ico gihe rero niho duca tuza muri cyo waruvuze bati n'amapolitike rero kugira atunganywe haba hakeneye abantu abo bantu rero uno musi cangira nti mu Burundi wacu none twovuga ko uno musi ubutare ari ubutunzi wacu nuko yuko ngiye kuraba nkarimbura ingene leta zagiye zikoresha amahera kuva twikukiye ndavye mu biharuro bimwe amafaranga y'u Burundi agifise agaciro ndasanga kuvyo bagira ivyo bategekanya naho ivyo bategekanya kenshi udasanga ari byo zagiye ku biharuro mu myaka 90 u Burundi bwari bugeze kuri budget z'amafaranga gifise agaciro y'imiliyari amajana 245
nukuvuga yuko nsubije amaso cyane inyuma nk'imbere aho ntararaba mu myaka ya 70 twaba twari ku mabije y'amahera y'amarundi ari munsi y'imiliyaridi ijana uno munsi tugeze ku bihumbi 5 birenga nukuvuga yuko ingene abarundi dutegekanya amahera yacu vyategerezwa gusigura yuko tuba twaratumye mwene ibi bisata bizana ubutunzi bw'igihugu bikorerwamwo cyane mu kubishiramwo wa muntu yateguwe neza akagira ubwenge akagira umuco akabitahura akaja kubikora no gutuma ivyo bintu bigenda nibutsa yuko mu gihugu ico bita umwimbu uteguwe mu buryo butanu hari imyimbo 5 mu isi yose hari umwimbo uva mu bintu bisanzwe bijya abantu bafungura ivyo abantu basangaho no kuva kera niwo mwugango wa mbere wabaye ku isi ni gihimbo tuyitaye hasi kamera canke igitungwa naho cyo bakiraho cifishije ugashobora kurya inyama ivyo niwo mwimbo wa mbere baho umwimbo ugira kabiri ni biva mu kuzimu mu isi kuhera ku musenyi ivu amabuye n'ubutare bwose biri mu mara aho hantu umwimbo ugira gatatu ni gihe ivyo bintu ushoboye kubishiramo agaciro ukabigira nk'amahinguriro ivyo bintu bigacukurwa bikamererwa neza umwimbu ugira kane ni gihe ivyo bintu byose bigiye muco no kwita gushobora guserva abantu le service hamwe vya bifungurwa bijana nko muri restaurant bikagira kandi gaciro umwimbu wa nyuma uza mu bwenge ingene abantu bafata ivyo bintu byose rero ibi bintu nibishobora kutugirira akamaro na gatonya ngo jewe nk'umuntu avuga ati ndiko ndongera ubutunzi bw'iki gihugu ngo mvuge ko ndabishira mu butunzi ariko twarumvise yuko hazovamwe amafaranga menshi nico bavuze yakivuze nuvuga yuko ivyo ni gutegekanya gishobora kuba gutegekanya canke kuresha kumvisha abantu ati nimubabare ejo muzomererwa neza yuko amafaranga azovamwe ashobora gufasha igihugu cyane amahera azokwamariho ndetse no muri ibi no mwivu n'umusenyi ujya musenyi yo kwitanganya kurimo amafaranga yego urimo amafaranga ikibazo twarateguye abantu batuma ivyo bintu bikunda ibi bintu byose birashobora kuva mu mahera kubategura byo twara umwanya muremure yego cyane ni politike zihanitse ziva kure cyane none tumaze imyaka 60 ibi bintu byose babivuga ko tubifise bimaze kutumarira iki duteguza kuruja muri urugorogero kumva yuko duteguza kwitegura gutunganya amapolitike ntaze araba amapolitike ashingiye ku muntu umwe ejo umwe akuye uwundi ngo birapfuye ngo ibindi byose twabihagaritse ngo tugiye muri bishasha ivyo nivyo vyica ibi bintu ntibitubere akamaro kwinvestisa muri ibi bintu si ibintu wamvise mu myaka 5-10 ubushobora no kuvyemvisa ubushingiye ku myaka myinshi 30 hamwe mu agira atingiza umushinga uwundi azoduza mugabe iyo tubikora umwe wese yadukana ivyagomvye ibi bintu ntibizopfa bitugira akamaro na gatoya murakoze cyane reka tugaruke kwa Gabriel Rufyiri murongoye Oricome uno munsi mbe mu bijanye no gucukura ubutare mubona harimwo umuco ku buryo ataruhande na rumwe rushobora kwidoga haba abo babucukura abanyagihugu n'abandi imbere yuko nishura kwico kibazo nagira mbanze ngira ico nshikirije kuco mugenzanje hano Francis avuze yishuye kibazo kihari buye nyamukuru jibe mfata ko ari kibazo c'abatware bafise imbono kandi nico kibazo igihugu cyagize imbono kimwe twita vision à long terme igihe ivyo ni kibazo twagize kuva Burundi bucikukira aho usanga umuntu aza gutwara abandi mu mutwe wiwe ico kintu kitariho iyo kiriho ndabakaro gasanzwe hari umuntu afise imbono gushika kure abo bahinga bashobora kuba batahari no mu gihugu mugabo akabarondera hanze ndabakaro gasanzwe jewe naravyumvise sinabibonye yuko higeze kuba hari gihe ngaha hakora sinzi ningene babita baza ari sinibuka roterme iyo bakoreshwa bakabazana ari nk'umudagi ari nk'umushinwa ari nk'umurusiya akaza gashusanga kubera yavyize wewe ico mufana umugirira kontra ukamubwira ko azoguhareza irita zimeze guta umwimbo ngana gutya kugiye kingana gutya ariko aho mu masezerano ngo kenshi niho bifira nivyo ndiko ndakubwira ko ariko bimeze ndagwa karo gasanzwe ka hafi mu mwaka wa 2008 Uburundi bwari bufise budget y'amajana y'imiliyaridi 390 nivyasika ama miliyaridi 400 muri 2008 mugabo igihugu ico gitwa dufise douane na impôt na service bita recette non fiscale baca bazana umuhinga bafashanije n'ikigo citwa Kinubu kirashari hano mu Burundi citwa Trademark East Africa baca bazana umuhinga wo mu Irlande yitwa Kiran Hormes bamvikana leta hari ico gihe yuko
urumva ni 2008 mu 2008 urumva ko ari vuba cyane ni CDFTD yatwara bagiranira convention y'imyaka 5 amasezerano y'imyaka 5 kontra ni bama y'imyaka 5 yuko yoba yateje imbere gisata c'amakori n'amatagisi kandi ntivyari nabishasha kuko mu karere hari muri Kenya cyari kimaze iminsi cyaragiyeho muri Tanzania cyari kimaze iminsi cyaragiyeho mu Rwanda naho cyari cyamaze kujaho no muri Tanzania ikigo cyo gutoza amakori ico gihe nagenda babwire ko atama miliyaridi amajana 2 yinjira avuye mu makori no matagisi mugabo uyo muhinga caraza ashashira mu bashaka mu mugongiwe umurundi baraduza amafaranga arakora ku buryo amahera yayakuye mu myaka ishika nk'itatu gusa kugira muri 2011 yaramaze kuva ku miliyaridi amajana 390 ageze ku miliyaridi amajana 8 mu myaka itatu gusa none ivyo se ibintu bisanzwe cyane rero n'ibindi vyogenda gutyo n'ibintu vyoroshe cyane gusa iyo umuntu burya afise umwina akagira umunoho akagira indandende akaba ari imbere y'abandi haje igihugu kiba gihumanye sindababesha haje igihugu kiba gifise ibibazo nico gituma jewe mvuga yuko ikintu ca mbere gitangura muri vyose abantu bari imbere y'abandi bafise ubuntu la culture d'ubuntu umuco w'ubuntu nawe urazi ingene umeze nibisaba mu Barundi nabo barimwe mugabe igihe batafise ijambo rya mbere biragora kandi bariho simvuze ko batahari barahari mugabe igihe batafise ijambo rya mbere biragora twebwe rero tugomba kumenya aho tugwaye hambere tugwaye ahambere muri iki kintu twita abantu bari imbere y'abandi bafise imbono igihe ico kintu kitazoba kirabona mu Burundi bizogora niho aca hubako kimwe twita mu gifaransa le système national de l'intégrité muzogende murabe ikintu bita système national de l'intégrité ni kintu abatwara bashiraho ku buryo ico kintu ahantu nabonye bagishizeho kigakunda muri Etazini n'ibihugu biteye imbere mugabo uwagishizeho bakubwira ko nuno munsi atanu umuntu azi amashuri yize yitwa George Washington nta numwe azi formation académique yanuze ya George Washington nta numwe abizi mugabo muraba amabaze yashizeho umengo yashizeho inkingi yambara 13 yatanguye hari amareta 13 uno munsi bageze ku 51 kandi we ntibiguma biduga ivyo rero ni question de vision ni imbono rero iyuzana n'uwari we wese nk'ikintu mukuru w'igihugu yazanye mwakino gihe cyanye igizwe n'inkingi zitanu ijambo igizwe n'inkingi zitanu inkingi ya mbere akaba ari ico bangaje bitangaje madoleta igizwe no gukomeza inzego n'intwari bereye ivyo bintu nkuno munsi yobigira umuco bikaba umuco mugabo baranse kwekana ubutunzi bwabo umbabarire ngiye muri birebire mugabo bujya biheraho nyene kwiyumvira yuko dushobora ubutare kutugirira akamaro tutabanje guhera ngaho nyene kibe nibaza ko bibasa no kurota umuntu ahagaza mwe muvuga ko bidashoboka none bizoshoboka bigenda kubwe bibanje kuba ndagwaye akarorero abahinga bereje mugabo burya umuntu afise umwina akagira umunoho akagira indandende biragora cyane ko byose tuvuga bishoboka jewe niho mpera kuko ibirozo turashaka kubivuga mukaba amajambo mugabo aho tugwaye naho nk'ubu muco ubonetse usanga uburuno butari bugiriye akamaro igihugu biroroshe nk'ubu batubwira yuko abahinga batubwira yuko ubutare ni cigwa umengo cyakozwe na ya banki ya Afrika ije iterambere BAD yuko mu Burundi hamwe ubutare bwo kwimbwa bwo zana umwimbu ungana 30% w'umwimbi igihugu cose c'u Burundi gifise reka kumbure turaza kugaruka kumbure kuco byofasha cyane cyane dufatiye ku biharuro ariko ikibazo kuri mwese twihweje amahera leta iri kirakoresha nivyo uno munsi muri uno mwaka w'amafaranga wa 2024-2025 hategekanywa amafaranga arenga gatonyi miliyaridi 26 azova muri kino gisata c'ubutare mbega inongereranyo mubona koko ihuye n'ukuri uravye ico kugwa ry'ubutare uko umuhinga yabivuze uko Francis yabivuze reka duhere kuri mwebwe professeur murakoze ku kibazo ico twomenya nuko igihe cyose bategekanya iby'amafaranga azokoreshwa barashiramo iki gisata c'ubutare kizoterera kandi bamba bavuga bati kizotera amahera nganuku mugabe yo hageze umwaka uheze bakaraba ayigisata caterereye basanga bitabaye uko novuga yuko gushika uno munsi bemeza
amaraporo menshi yemeza ko igisata c'ubutare kitarigera gishobora guterera no gushika ku bice 2% muri ya PIB y'igihugu. Rero uno munsi tuvuze tuti igisata kizoterera ibinganuko mbega mu mwaka uza nimba kitatere ni miliyaridi 10 uno munsi kugira zibe 26 habaye iki kuko mu mwaka ni ikintu gitoyi kugira uve ku miliyaridi nka 5 canke sinzi ucugenda ku nshuro 2-3 woca wibaza ati habaye iki amakontra yasimwe nangahe ariko atari no gusinywa gusa abariko barakora uno munsi bari ku kibuga kuko nuwoza agasinya uno munsi burya contrat minier kugira ije an execution bijya by'amasezerano kugira bice bitangura gukora no mwimbo boneke bashore bazana inyungu bibaza ko birafata umwanya rero sinzi kubera ko jewe ntari muri leta ngumenya ama convention bafitaniye n'abana bariya hanyuma nkabanzi gusa yuko gushika uno munsi ico tuzi kiriko kirabera ku rubuga ni ryacukugwa bakoresha ibikoresho bidahanitse ico twita exploitation artisanale gikorwa n'abanyagihugu amakoperative ari hariya abo nabo umwimbo wabo leta irashobora kuvuga ati umwaka weze ko batanze yawo no mwaka bazotanga yasinzi rero yuko ico kintu abategekanije ayo mafaranga nibo kumbure bafise inyinshi tomoye mugabo jewe ico novuga gusa mu majambo make novuga ko bigoye ego ikibazo nica kindi nyene Francis uravye miliyaridi 26 yovuye muri ico gisata ko kumuntu yongereranyo no munsi bizoshoboka canke burya ubutare nivyo bwotegerejwe nyene kuzana amafaranga angana gute kugira asahirize mu mafaranga leta ikoresha yego nukuvuga yuko ngomba kugira ingereranyo ndavye kuvyo bateguye sindabe kuvyo niyumvira canke kuvyo nipfuza ko vyari kuba nuvuga yuko leta yategekanije ko ikeneye amahera uno mwaka arenze miliyaridi 500 yego iri kitegekanye yuko ubwo butare nyene batubwiye bati twicaye ku gahiye ko buzana imiliyaridi 26 nukuvuga ugereranije kiri munsi y'ico no kwita ica kimwe ca 200 munsi ya 1/20 nuvuga yuko vyerekana yuko nuwategekanije azi neza ko ari gisata shingiro ku butunzi bw'igihugu ku buryo bakivana ku kiyaga muri service ya ministeri kikaduga ku rwego rw'igihugu aho mukuru w'igihugu ashobora kubishikiriza ikintu kiza gusahiriza igihugu kuri kimwe ca 200 c'ubutunzi bw'igihugu mu ntunganyo gusa vyerekana yuko ataburemere nabo mu gifise kuvuga yuko amahera imiliyaridi 26 ku 500 nubusa nukuvuga yuko nta kizovamo aho naho mu gihe noja naho mu bisanzwe bikogwa jewe iyo ndiko ndaraba ingene leta itegekanya amahera yayo mu vyo yipfuza hari igihe nsanga mfashe nk'amabije atana kurikirana nuko mu gihugu cyacu ntidukunze kenshi kuraba ivyanditse hariho ibiharuro uhora usanga mu mabije atata anakurikirana ugasanga ni igiharuro cagumye kigaruka hamwe bibazo uti mbega umuhinga yagishize ko yashaka iki bigaruka kuvuga yuko abashobora kuba bategekanya amahera ya leta kubera na cane atarimbura rihora ribaho ico no kwita control igaragara barashobora kuba bibigira mu kwinezereza nka de façon fantaisiste bakabigira mugabo mukuri ingene bazobikora atari ko babitahura hariho nibindi ngira ngo nka Gabriel arakunda kubikurikirana murabizi cyane arashobora kuza kubitubwira hariho n'igihe usanga n'amahera bavuze atanabonetse bayanditse gusa ntanaboneke mugabo rero mfatiye kuvyo umuhinga avuze hariho igikorwa kiba kiriko kirakogwa nuvuga yuko mu Burundi abantu ntibasiba kwinjira mu birombe mu cibitoke bacukura ubutare mugabo gasanga nta mahera garagara yagiye araboneka nubwo nyene busanzwe bwitwa ko vyakozwe mu buryo buto abantu bifashishamwo ugasanga vyaninjije amahera mu gihugu mugabo nta hagaragara yakoreshejwe mu gihugu ngo uvuga uti yasahirije muri iki rero nk'ikibazo warumbaje uti iyongereranyo yibona gute vyoshoboka nibirenga aho vyorenga kuko akagahiye bavuga ngo twicayeko igihe twoba dufatiye kuri wa muntu rufyiri yavuze wa muco w'ubya muntu iki gisata cozana ibirenga 50% by'agashiro k'igihugu mugabo uko bikogwa mu by'ubutunzi bw'igihugu mu bigaragara vyerekana ko iki gisata n'abagiteguye ntikizoshobora kuzana ni na kimwe ca 200 c'ivy'igihugu cipfuzo no munsi ku biharuro
ndetse ko no mukuri tuzoshobora no kutabona nico bateguye none no munsi umuntu yovuga ko intambwe ari ndende canke oya nta niyihari na gatonye sinuvuga ko intambwe ari ndende nta niyihari nta cosho none ga medali nico ndiko nakubwira wewe no munsi wabumbariye utingira ngende ahantu mfashe urugendo nshaka ibihumbi 5 ngaca ntora urabona ya mahera ya kera y'urumwe rumwe ngatura 26 nkaguterera vy'ukuri no ndaguterereye ndiki ngorongoro cha rumwe rumwe kimukera twe tukira abana gwariho ndaguhaye nkaje 26 warukeneye mu rugendo ahantu uja ku bihumbi 5 nkaguha nkaje 26 no ndaguterereye tahura rero ici kisata mu byo bateguye ico kivuga muri ubu butunzi bw'igihugu twari turongera muri no mwaka buzosahiriza ikingana gute nimba twari yari tike ryagira ritujane nk'ahantu igihanga ku bihumbi 5 bakabaca baguhamo iki gisate kikaguhamo 26 cyo bagisahirije ingana gute aho rero simvuze mu by'ukuri igihe bazogera kurimbura byoba byarabonetse hari naho utazosanga byarabonetse murakoze Francis Gabriel inongereranyo imiliyaridi 26 ku miliyaridi zirenga ibihumbi 5 zizokoreshwa no mwaka mbe mweho cyane cyane Francis yavuze yuko usanga munazi n'ibiharuro by'amafaranga kuntu ariko arakora inongereranyo mwe mubona ishoboka mu bisanzwe daboro ico nubabwira coco nuko mu gisata c'ubutare gifatwa nk'amafaranga adasanzwe kimwe twita recette exceptionnelle muri budget ya leta ni ibintu bishika kuri 3 canke 4 leta ikumba gushira mu bintu bita recette exceptionnelle hariho amafaranga ava mu ito amafaranga yasahuwe mu mafaranga avuye muri bijya bintu bavuga ko vyibwe ico ni cambe kigira kabiri na amafaranga ava muri bimwe twita baba rundi b'abasirikare cyaba polisi bagiye kugarukana ivy'umutekano kiretse ko ubuya mu imibije turimo bayakanayakuyemo hamwe rero nibi bintu bijanye n'ubutare ariko rero burya si vyiza mu kifaransa tucita prévision ni integekanyo integekanyo rero burya ntuyifatira ko ugomba kugira ico bita evaluation mu bintu vy'ibihano nka tubyo tubigira turabira ku kintu bita Faransa twita loi de règlement et compte rendu budgétaire n'amafaranga bayarinjiye mu vy'ukuri ugiye kuraba rero mw'iryo tegeko kuko ni tegeko rica mu n'amashinga amateka imbere y'uko prévision budgétaire iba yaragizwe itogwa babanza kwige iyo ntegekanyo rero ugiye kuraba iryo tegeko ryerekana amafaranga leta iba yinjije mu vy'ukuri usanga hinjiye ubusa reka dufatire kuri budget y'umwaka uheze 2020 mu mwaka wa 2023 ushirwa 2024 w'amafaranga mu iyo ntegekanyo twasanze hinjiye ubusa atavanze mu gigeze yinjira nivyo biriho urumva rero kandi mugiye kuraba ngere vyage baraharo bava ko batekanya amamiridi 18 amamiridi 30 ava mu butare nyine avuzuba mu butare mugabo ugaca usanga ivyo bintu biragoye gusigura none atana make yinjiye kandi mu gihe babandanya bacukura ivyo munace bisigura gute no ndeka ndagwenda kandi karoro gasanzwe gira urabona dufise ubwoko bw'ubutare burenga nka 10 mu Burundi burarenga 10 ubwoko bw'ubutare dufise aho twagiye mu vya nikeli twagiye muri vya tererare twagiye mu vya wolframite twagiye muri bimwe twitare truate casterite n'ibindi ivyo rero ubwoko bw'ubutare bwose burya najya amabuye yandi asanzwe burya ni nk'ubwoko bw'ubutare hariho na kaore ico twita ikirorina ico naco n'ibintu by'ubutare nk'ivyo turavyimba ngamo mu gihugu n'ibindi byinshi cyane mugabo dufatire gusa ku nzahabu naze size inzahabu zonyene kandi ubwo butare bukurikiza ibintu twita hari amategeko mu Burundi icyo twita la politique minière hakiri nico twita le code minier n'amategeko yandi asanze aza gushira mu ngiro nk'ico kintu twita code minier mugabo kandi hari n'amategeko mpuzamakungu yo mu karere na mpuzamakungu hariho rero nk'ivyo twita mu gifaransa les six outils zijejwe kuraba ingene ubutare ubwa mbere bwimbwa hanyuma bushogwa n'ingene amafaranga agaruka agakora mu gihugu ayo mategeko yose kiretse ikintu bita ITIE ni initiative des industries extractives no kuvuga ni ibihugu bishika ku 50 vyagiye hamwe kugira ngo birabe ukungene ubutare buva mu bihugu butoba isoko y'ibibazo ahubwo bwoba isoko y'iterambere
Uburundi rero mu bisanzwe bwaranze kwinjira mu ico gisata bwarigeze kurondera kwinjira mu mwaka wa 2010 gutyo mugabo mu nyuma buce burabivamwo none ni ngombwa bwinjiremo ni ngombwa kubera niho honyene igihugu gishobora gufashwa biri mu bintu igihugu gishobora gufasha kuko usanga ivyo bihugu bifise abahinga kandi bakanababwira ingene babigenza hariho mbere washaka mwizo sizuti mwivyo sinzi uti mu kirundi ngene no cita sigikoresho sinzi mu kirundi ngene bomfasha abandi boshobora kubitora neza ijambo nyaryo mugabo ivyo ni nk'ibintu ngenderwa canke nk'amategeko n'amategeko rero dufate ko ari amategeko mugabo amategeko ari mu bintu bishika bitandatu ivyo bintu bitandatu rero harimwo ico twita ko ubutari buvuye mu gihugu cyose bugira iparati ico bita certification bukagira iparati ko y'u Burundi ko ubutari buvuye mu Burundi ivyo rero Burundi burabikora ivyo bintu bitandatu rero ni ya nama ijejwe umutekano amahoro mu karere turimwo kimwe bita CRGR mw'ivyo rero bijejwe barimo certification y'ubutare kubushira kw'imparati Uburundi mu mwaka wa 2008 byaragaragaye yuko hari itoni zibiri urumva itoni zibiri z'ubutare bw'inzahabu bwashoye bwitirirwa Burundi mugabo waje kuraba muri budget ya leta ugasanga nta nifaranga na rimwe riri mugacagaza nabo bantu nimba bwacukuye naho none abayo bwaciye buja oya siko bigenda ubutare ntibuba bwabigenga ikintu citwa ubutare cose nici gihugu uzogenda urabe muri code minier urabe muri code foncier urabe muri code de l'environnement ayo makode atatu arerekana neza ibiraba igihugu ubutare ntibubwo umuntu ubutare bwo bw'igihugu nabo babusaga mu itongo iwawe barampenyuza abahinga bari ngaha naho nk'ubu wogenda itongo giwawe wewe urazi ko ico bita propriété privée bagakuramwo ubutare mu budasanzwe iryo tongo rishari ikintu cy'igihugu niko bimeze rero urumva twebwe turatangara kumva hariho amafaranga ndaguha karuro n'abahinga bavyerekanye yuko Uburundi ubutare bwashowe hanze bw'inzahabu gusa ndabikora bivuga itoni zibiri none itoni zibiri z'ubutare ikiro kigwa ngahe sinzi ko ari ubafise igiciro cyane mugabo gashusanga muri budget nubusa en gros zero nukuvuga ko umuntu munsi umuntu yovuga ko atazi y'ubwo butare buja canke igiye amafaranga aje nuya niko bimeze ivyo ndabikubwiye ariko nibiharuro mfise kandi amashaka kumpinyuza hanyuma ndagwa kandi karoro gasanzwe kugira ngo uco vyumva neza muribuka ku ntwaro y'umuhisi nkuru nziza Gaston Sindimwo ariho ari ngaha mu mubaza kandi we yanabivuze ko twaramukurikiye ubundi twakurikiye ni witwa Butore Joseph yari cegera cyakabiri cyo mukuru w'igihugu ico gihe cye naramwumvise bavuga abo bantu yuko n'umukuru w'igihugu yarahari ico gihe bidoga bose mbere n'amashikiranje biracamwe yuko harabuso tutari bwashowe hanze hanyuma miliyoni 30 y'amadolari atigeze agaruka ababushoye batigeze bagarukana amafaranga mu gihugu kandi nibaza nemwe mwabikurikiye byaravuzwe n'amatavyumvise ivyo oye umuntu agacebeza none abo bantu bashobora kwiba leta ikiganama baguma bajandajanda bayagayagaya mu gihugu ku mafaranga y'ubutare bafise ingufu zimeze gute si ibintu bimaze mwumvise none cyo nca nibaza ikibazo hanyuma se nivyo vyonyene mwibuke umukuru w'igihugu ahari no munsi amaze kurahira ikintu yaciye akora yaciye ava ku gisata c'ubutare abasuma bari muri cyo barengeje hanyuma aca arahagarika amakontra yose yari yagizwe mugabo je bica binyibutsa nacage mbe muribuka umuntu w'umushikiranganje yaraje ivyo vy'ubutare nyene yagabiye inzu leta nubu uyiyo nzu ikoreramwo ubushikiranganje bw'intuze nyabw'ubutare n'agataka je bambwiye ngo yabayigawe n'umuntu jewe ndi leta kandi narabonye banamushimira mu bantu bakoreye igihugu mugabo muca baza kuraba mbega yadandaje iki yakora iki twebwe nka twebwe dukunda gukurikirana ibintu vya bimwe bita archissement illicite gutunga bitagaragaye yuko y'ubutunzi uyo muntu boca baraba kuva ibintu yadandaje vyakoze amahindire yinjirije leta konte kura fiscale yiwe ingene byifashe mugabo kubera umushita ufise mu Burundi ivyo ntibiba rero makino gihugu
ntababesha turafise ubutunzi bwinshi cyane mugabo igihe cyose zuba tugifise abantu b'umwina bari imbere y'abandi badafise wa muco w'ubuntu hanyuma ngo dutsimbataze kimwe twita intwari bereye kimwe twita système national de l'intégrité mu gifaransa integrité mwese murumva icarico nukuvuga ubuntu bukaje imbere abantu bafise ubuntu bizotugora ko dushobora gushika kure nabwo ndagata kubwiza ukuri nukuri ndaguhebuze ngira ameze ndaguhebuze hamwe tutazoba twamaze gushikira uyo mutima w'ubuntu ubwo butare naho bwoboneka tukumva ko buhari aho ko tubera iciza buzoca tubera bimwe bavuga ngo impene yivyarira umugabo murakoze Gabriel Rufyiri reka nibutse abariko baradukurikirana ko turi mu kiyago cyo kunama uno musi turabira hamwe ibijanye n'ukuntu butare bwofasha mu kuduza ubutunzi bw'igihugu abatumire ni batatu professeur Prudence bararunyeretse turi kumwe kandi na Gabriel Rufyiri arongoye Ricom turi kumwe kandi na Francis Rohero umunyepolitike asanzwe kandi ari n'umuhinga mu bijanye n'ubutunzi reka kumbure ikibazo kandi kuri mwese professeur mwumvise Francis Rohero murumva kandi na Gabriel Rufyiri asanzwe ari mu gisata cyo kugwanya yaravuze ko tutuvuga abanyonora abiba ababandi igihugu mbe turavye ico kugwa ry'ubutari hano mu gihugu cacu uko bisanzwe bimeze mwe muri no mu babinonosoye uno musi twovuga yuko byo bikurikiza amategeko mpuzamakungu tuvuze ko bikurikiza amategeko mpuzamakungu kumbure umuntu yoca abanza amategeko mpuzamakungu nayahe avuga iki kumbure jewe novuga bimwe bimwe nko mu ngingo zimwe ziri ku rwego rw'akarere canke ku rwego mpuzamakungu zishobora kugira ico zikoze zishobora kugira ingaruka ku bijanye no gucukura ubutare mu Burundi hanyuma umuntu akaraba yuko igihugu kiba kiri muri iyo nzira y'ivyo bavuze umugambi w'akarere mu bijanye no gucukura ubutare muri bimwe bya ikica conference internationale sur la région de Grand Lac hari umugambi bashizeho ujanye kugwanya ibi byose bijanye n'ibitagenda neza mu byo gucukura ubutare aha rero uburundi burimwo kandi nkuko bimwe bamaze kubivuga zijya ngingo zitandatu zikomeye zashize muri uwo mugambi uburundi nabwo burazemera harimo na kijya bavuze ico gukorera ku mugaragaro haba mu bijanye n'itegekanya y'ingene ubutare bw'imbwa n'ingene amahera avuyemwo aheza agashirwa ku mugaragaro agakoreshwa avuze ko harimo ingorane mugabo aho Burundi mu byo bwasinye navyo birimwo hanyuma na bimwe by'uko ubutare bushoka buciye mu nzira izwi ubutare buvuye Burundi bukaba buzwi ubwavuye mu Kirundo bukaba buzwi ubwavuye mu Kayanza bukaba buzwi ivyo byose Burundi bubirimo kandi hariho n'amashira hamwe ariko arafasha muri iyo nzira kibazo yavuze cyuko ubutare bushobora gushoboka mugabo bagasanga n'amafaranga yabonetse ico n'ikindi kibazo kiri ku rundi rwego amafaranga kumbure yofasha mu iterambere ry'igihugu yego yofasha mugabo nkuno munsi sinzi nk'ubutare bugwa na Berube muri raporo nyene bica byandikwa kuko nk'inzahabo ubu bavuga yuko zigwa na Berube sinzi kwizibika canke nayizishora ico kumbure nico umuntu yoheza abantu bakwiye kumenya muri mwe bya transparence yibushira hehe uherera muri Berube nyene canke ariko baranavuga yuko kumbure ibanki nk'ibanki y'igihugu itobura nawe izo nzahabo ubutunzi bw'igihugu umugambi wuko yosubira ikazigura kugira ngo isubire yubake ico kigega ntegekanya kazoza navyo byo bari byiza hanyuma rero bikurikije kumbura amategeko mpuzamakungu uboneke buhari sinari bwaheze kwishura kubera ko nabuze ico kijanye n'umugambi w'akarere hanyuma iruhande y'ivyo harabayeho ikindi bita guide de diligence ya OCDE nishamwe rimwe ibihugu byinshi bikomakomeye by'Iburaya muri Amerika na wa mugambi Burundi busanzwe burimo CIRGL nabwo ni uwo mugambi bwabugize uwabo buri mu byo babisunga bigasigura yuko ibyo birimo muri uwo mugambi harimo ibyo byose bijanye bya transparence by'ukuraba ko inyungu les communautés nabo fisemwe inyungu bazobironka hamwe inyungu
ingene ico gisata gishobora guteza imbere abantu ibyo nibyo byose birimwo cyane cyane baraba yuko atangaruka mbi zishobora kuza zivuye kwicukwa y'ubutare mu mutekano mu iterambere ry'abanyagihugu. Harigeze kuba ihagarikwa yo kudandaza ubutare buvuye mu karere bivuye yuko ubutare bwari buva mu karere bavuga yuko ubwo butare buri mu bituma muri aka karere k'iwacu intambara ziguma ari utavanako kandi kwigeze no kuvyumva vakumbure mu mashirahamwe atandukanye bavuga ngo yabimvyi mbere no mushikiranganje wa mbere gushika naho bahagarika amashirahamwe amwe ati nareke kuyimba ivyo n'ibindi ibyo ko tugaruka kumbure kwicukugwa giwa gisunga amategeko ibyo nagomba mvuge rero byuko nk'ibyo byo kugira barabe yuko bagabanya intambara zijanye n'ibyo kwimba ubutare byarakaze cyane aho mu gihugu cyo kibanyi ca Kongo ariko natwe byaradukoze kuko ryari itegeko rivuga yuko abimba ubutare mu karere bose hari ibyo bateza kwisunga kugira basubire kwemererwa kubushora ku isoko mpuzamakungu ari naho kumurasha haranavuye ibyo gutangura kubushora mu kinwa bintabuzi iyo bwaca ibyo birashoboka kimwe mu bindi hanyuma rero turavye ingene igihugu gitekanya Burundi gusa n'ibindi bihugu hariho amategeko aba hari igihugu kishiraho muri ivyo byo gucukura ubutare naho hoba hariho ututagenda mugabe amategeko iwacu ariho hariho inzego zijejwe gucungera ingene ubutare bwimbwa aha mu Burundi ziriho zamyeho nkanavuga yuko nk'ishigwaho rya OBM kiya gisata kijanye no gukurikirana iby'ubutare biri muri uwo mugwi ikiba gisigaye no kumenya ati mbega ibijanye n'ingene amakontra bagiranira n'abaza gushira imitahe muri ico gisata akurikizwa bigenze gute eske murabona yuko nko habuze bati igihe hagarikiwe byo kwimba ubutare hashobora kuba harabayemwo kutiga neza ingaruka mbi hanyuma cyane niba byarize mugabo bigahindukira bigorana ibyo rero ni kimwe mu bindi bishobora gutera ibibazo mugabo muri rusangi urabye ngo amategeko mpuzamakungu byo kwimba ubutare iyo nzira ndiko ndavuga y'ingene amategeko igihugu cyo gifise amategeko la politique minière le règlement minier le code minier les textes d'application ivyo birahari kandi no mu bindi bihugu nivyo basaba ntibiri mu mpapuro gusa ariko bitari ishigwa mu ngiro rero ishigwa mu ngiro kumbure gishobora kuba ikindi ariko mbanze vuga yuko ivyo bihari ikibazo cyari cyo murakoze ninavuze ko ari ikibazo kuri mwese Francis mwumvise ko amategeko arahari na professeur avuga ati usanga kumbura ishigwa mu ngiro ari ryo rigoye mbe ano mategeko ari mpuzamakungu canke hano mu gihugu koko arakurikizwa yego cyane urumva mu kugira nishure kugira singaruke umuhinga abavuze neza ingene amategeko ajaho mbega kugira umuntu bavuge yuko akurikije amategeko baraba ko hari vyanditse canke baraba ico vyazanye ko bikurikizwa no kuvuga ko jewe ngiye mu kugena ama politique ashigwaho nsanga tutabikurikiza na gatoya no kuvuga ko twarasinye ibintu byinshi mu Burundi bwacu bituma twerekana yuko hoba hari ishaka ryo gukurikiza ibyo abandi bakora mugabo nta narimwe tugera tubikora ubwa mbere ivyo mfata yuko iwacu sinzi ko hari ico no kwita continuité de l'état iwacu umengo rufyirigeze kukivuga gatonyi umengo nta mbono igihugu kiba gifise umurongozi wese ashitse ivyo asanzeho arabisambura agashiraho ibindi canke nibindi akavuga ati turemera ivyo i Burundi bwose bwasinye mugabo gasanga muriwe mu mutima ntabikurikiza canke ubusanga afise programme yiwe yakurikiza ivyo rero nivyo nyene biba bisigura yuko iyo vision tutayifise kuko iyo abatwari dufise vision umuntu wese nte uko yadutse niyo cavuga ngo nifise vision yiwanje na cane n'uyifise byo kogwa ku buryo tubona ko bimara umwanya munini biriko birakogwa mfatira nk'akarorero uno munsi hariho umugambwe umaze imyaka 20 kuratwara imbere yaho byaragora hamubona mu myaka 10 undi muntu yadutse uno munsi turase umugambi umaze imyaka 20 uvuga uti turi muri bya bindi kandi bagatogwa kandi bagakurikirana hategerezwa kuba hariho intumbero ituma ivyo bintu byinshi professor ahejeje kuvuga usanga byariko biraja mu ngiro haize imyaka 20 niho tukiriko turavuga ngo twicaye kugahiye ivyo byose avuze ingene twemvesisa
ayo mategeko yose yavuga iyo code minier ivyo bintu byose bariko baravuga biri mu bipapuro kubikurikiza n'ikibazo kugira rero mvuge ngo turakurikiza amasezerano mpuzamakungu amasezerano abigenga kugira ndacishura ico kibazo ndacishura nti oyaye yaba twabikurikiza byatujana mu rugero yuko biba bidufitiye akamaro Ruviri yavuze ati ndetse bibategekanye umva je nakweretse ibiharuro bitegekanywa ndakwereka n'ubitegekanye ingene yabivuze tugiye mu irimbura rya yinjiye avuga ko usanga ari ubusa ivyo byose bisigura iki ya mategeko yose tuvuga ingene bitegwa ingene bigirwa nta na kimwe gikurikizwa uvuze ngo habura iki bakivuze bo twakigarutseko ubutari nyamukuru mu gihugu n'umuntu n'umurongozi igihe wenyene ivyo bintu byose tuvuga atabikura mu majambo ngo bibukuri ngo bikurikizwe abavyonona ngo bahanwe ababigira neza ngo bashigwe ahabona nk'ubujewe hari ikintu kiba kinezera kanagaza iyo mugize nk'icicaro nk'iki mukaduhuza n'abahinga nk'ubu nka Professor Fulgence Justin ndamuzi mugabo nkamwumva ingena bisigura nukuvuga yuko ari mu bantu bashobora kubitunganya neza mugabo kubera atagira ikarata y'umugambwe nta numwe ashobora kumwizera ngo avuga ati ingo ngaho bikore uravyumva abantu rero bashira imbere oya urandeka abantu usanga bashira imbere abantu boza kubivuga uko bakagira gutyo babisomye ahantu mugabo batazi kubitahura ico rero ikintu uvuze ngo biva kuki biva ko abahinga babinonosoye abahora baja kwiga nk'ayo makonvention usanga nayo makonvention kugira umuntu ayasinye ninda sinya hasinye umunyapolitike biba vyagiye kwiga abahinga bakavyiga bakabinonosora mugabo iyo umunyapolitike abisinya gasanga nta nyungu bimufitiye kimwe yavuga ya investissement ntizoba kwa kubikurikirana ntibizoba gatonya hariho nabandi wasanga ko muri barabahinga bagahabwa ayo ma responsabilité canke ivyo biti mbere banavuye no hanze mugabo mu nyuma ntitubabone birashoboka umuhinga arafise hahingurirwa iyo umuhinga yabitunganije neza ubifata kabisinya kavyitirirwa n'umunyapolitike nta nakimwe reka inyemeza ngo n'umuhinga bayavyononye ko arashobora no kuba yabigize neza mugabo nibihemuza kuvuga ku radio zanginga umunyapolitike yafata niyo vyashitse mbega umuhinga niwe yakira amahera arafisi yaje mbega umuhinga ugira ngo niwaza gushira ivyo bintu byose niwa bishiraho amategeko niwa oya aba yabivuza akabisoma akavyerekana agaciro yavuze hari ivyigwa byinshi byagira akogwa vyerekana ko iki kintu yaba kumuyavuga ndakivuze ngo twicaye ku gahiye iyaba vy'ukuri ayo mategeko yose bavuga yari akurikizwa ntituba turiko turavuga ibi ngaha rero no kuvuga yuko turiko tubivuga twabigize ikiganiro gidasanzwe kubera vy'ukuri bitariko birakurikizwa ayo mategeko yaba ari iwacu yaba nayo mpuzamakungu ntituriko turayakurikiza kugira ngo ibi bintu bigirira akamaro igihugu murakoze cyane turiko turangiza kino kiganiro cacu reka kumbure mpere kwa Gabriel Rufyiri iby'amategeko mpuzamakungu kumbure twavyumvise ariko uno munsi ni gute ugucukura ubutare bishobora gufasha igihugu mu kwiteza imbere cyane cyane mu by'ubutunzi turangiza biroroshe cyane kugira ubutare bushobore kutugira akamaro twumvise ko twese dufise iyo potentiel tufise ubwo bushobozi dufise ubwo butare buhari kandi twe twavyiga mu mashuri twumva yuko twabiriringa nk'akaririmbo kumwe twavuga mu mashuri mato canke yisumbuye haraho wumva bavuga inzuzi igihugu gifise bakazidondagura nico kimwe n'ikijanye n'ubutare baratubwira uburere buri mu butare tukabikura tubizi gutyo oyi donc rero hari abantu numvise bavuga ngo urumva ngo twavumbuye ubutare ngo umurehe cevye binafukuze ndavyumva mu ishuri nemwe se mwage mu ishuri mwavyumvise none bavuga ngo murehe Kirundo ngo ubutare ubu bakavuga n'amazina yabwo Noro za Cibitoke bakakuvuga gutyo gutyo donc rero igihe mwe muko bavuga ngo ni gitangaza je sindavyumvise gitangaza igene kije kuko nuganije ishuri narimo jenyene we navyo bumvise je navyo wiga no makarata ntayone bavuga mu ishuri tubwira uko nyene rero ikintu mbona gikomeye mu ibi bintu kugira ngo ubutare by'ukuri butugirira akamaro ni nabavuze ni hamwe butwoburonka ubu kibe naho ntituburonka burahari oya kurumva hari kuba buhari buri mu kuzimu mugabo hariho no kubwimba bukaza bukatugirira bukaja mu butunzi bw'igihugu buri ko burakoresha naho nyene ho cakogwa iki n'ibintu bivana n'ubutaro bwa mbere ubwaribwo kuko ivyo sabwa kuri nike ibisabwa kuri nikere sibwo bisabwa ku nzahabu sibwo busabwa igihe batoye petrole sivyo bisabwa hari ibintu byinshi bisabwa mugabe ikintu ca mbere gisabwa ubwa mbere ni ikintu bita
abaturongora bafise imbono ico twita mu gifaransa leadership éclairé ivyo bitaraboneka ndababwije ukuri bizotugora kuko ntababesha jewe ndavye kandi neza ko tawumpinyuza hariho ini crise ya leadership hariho crise z'indongozi mu bintu pana y'indongozi mu y'uburongozi icyo kintu kirahari abantu banka bemera kirahari nk'ubu twararonse vision twararonse imbono yashizweho n'umukuru w'igihugu ahari uno munsi afadikanije nabo bafadikanije iyo mbono rero irafise inkingi zitanu inkingi ya mbere mwazigarutse ko kino kiganiro nabivuze muganga ngomba kudabishubiremo kuko ni ikintu gikomeye kandi niyo mushinge niho byose byugariye ijya mbono rero igizwe inzo nkingi zitanu hanyuma akaba hariyo inkingi ya mbere ijanye badashizeho inzego zikomeye ico twita twebwe mu gifaransa le système national de l'intégrité muri leta bavyise ni objectif ya mbere yitwa renforcement institutionnel no kuvuga gukomeza inzego ivyo bidakomeye je ndavyita inzego na administration bidakomeye tubone ko mu vyukuri ari ibintu biri durable donc bikomeye bibandanya ntibizokunda ico ni cyambere kigira kabiri munyarutsa ikigira eka naho shankageza ngaho ico nyene kigiye kizoba gikomeye baci bashiraho n'intwari bereye no kuvuga murafise n'umwizero yo kwiki hamwe cojaho ibindi byose ivyo bibiri bigiye intwari bereye hamwe n'inzego zikomeye ivyo bintu kandi akwiye ko biri mu mugabo kugira bishoboke hagomba kuvaho abantu b'umwina ivyo bintu bitavuyeho umuntu agende gutwara abantu atagiye kwiraba wenyene ivyo ntibizokunda ubwo butare naho bwoboneka ivyo bitariho buce butubera ikibazo ko tubera inyishu murakoze professeur turangiza ni ugucukura ubutare hano mu gihugu cacu bishobora gufasha igihugu cyane cyane mu kwiteza imbere mu by'ubutunzi jewe aho nobanza gufatira kumbure ibyo mdakuvuga bifatira ku ntambamye zimwe zagiye ziba kugira nyene ngo igisata gishike ku rugero rushimishije kime rero nuko twobona yuko ubutare turavuga ko buhari ubutare butandukanye mugabo uwobaza ati mbega ubwo butare bungana gute bufise cuno kwita la qualité bumeze gute kuko ivyo abaza kushiramo imitahe muri ivyo ni ikintu ca mbere bafatirako hari ibyabaye ariko byinshi ntibiraba ico ni ca mbere gitegerezwa gukorwa ica kabiri nuko hoshigwa inguvu zidasanzwe mu kwigisha abantu kwigisha abarundi ibijanye n'ibi by'ubutare mbere ahanagomba mvuge yuko kumbure tworaba no munsi nk'ibi dufate kwibi byabaye mu Kirundo bavuze iti byari isanzwe byanditswe mugabo uno munsi ibaye nko kumenga ni ibintu bishasha biyije kubera iki hari byinshi byakozwe hari ivyigwa byinshi byakozwe hari bibitswe hehe byavuye mu bibitswe hehe abarundi dukwiriye kwitaho kusubira kuraba ivyo bintu byose bibitswe kumbure kiya cabutuwe mu kinosha nuko hari nibindi byinshi bisanzaye mu gihugu ica kabiri navuze byo kwigisha abantu rero kwigisha abantu ikintu gikomeye cyane kugira ngo abarundi bo nyine ubwabo babe bashobora gufata mu ntoke ibi bintu ikindi nuko leta yoshiramo imitahe ikomeye ntiduhiga amahera ava mu hubwo tubanze igisata tugiteza imbere ubwacu hanyuma hari ikintu gikomeye nkuno munsi gitumye kumbure abazana imitahe hari kimwe navuga yuko abantu kwizera bakumva ko bagononoke bafise umutima ugononoke wo kuza gushira imitahe yabo mu gihugu ico ni kintu keza gukorera ko cyane hanyuma dushobora ko ubutare buzokwimba mugabo tugasanga hari ibindi byononekaye iciro kijanye no kuraba idukikije kuraba inyungu z'abanyagihugu yuko ubwo butatacu buza kwica no kugikorera ko cyane hanyuma mu byagiye bivugwa haragiye havugwa yuko uko dushora ubutare bimba baguma batwara gushora ntitugire ico bita transformation locale ngo buhingurirwe ngaha hashogwe ibimaze kugira agaciro kanini ubwa mbere habanze habonekemo akazi hongere ariko mwarumvise yuko ihinguriro rishobora gukorwa mu mezi ivyo bikoze kumbure ashobora kuba 6 canke imyaka 2 igikuru nuko bibija mu mugambi bikaba haba kuko kumbure gushiraho ihinguriro bishobora gufata umwanya biteza gufata igikuru nuko bija mu mugambi bikazotinda bigashikwako murakoze cyane professeur reka turangiza kanya karatujanye
bitandukanye Francis Rohero nk'umunyepolitike mwaranonosoye ibijanye n'ubutunzi uno munsi gucukura ubutare mubona byo ufasha gute igihugu mu kwiteza imbere cyane cyane mu by'ubutunzi umunota umwe Francis ni ukuvuga yuko ngaruka ku byo bavuze washaka si bishasha nza kurema biri mu bintu bibiri ni shaka rya politike naryo riva mu bijanye n'uburongozi nka kujya rufyiriya bivuga iryo shaka rya politike rivuga uwo muntu abitunganya ingene abameze ikigira kabiri ni itunganywa ry'ivyingene ubuhinga bukogwa biza muri ivyo aheje kutubwira professeur biza mu mategeko yose ibintu byose bigira ibi rero by'ubuhinga ntushobora kubigira udafise wa mutima uva ku munyapolitike uva mu shaka rya politike ivyo bintu bitunganya uko ari bibiri bigenda neza ko umunyapolitike mwiza adafise abahinga beza ntavyashikako umuhinga mwiza adafise ufata ingingo mwiza w'umunyapolitike ntibikunda ibi bintu rero bishobotse gukunda ari bibiri ico kintu gishaka inyaruka kandi nta mu butunzi bw'igihugu gicacoroha murakoze cyane nino ngaha rero duce dusozerera kino kiyago cacu cyo kunama reka nshimire batumire twari kumwe professeur Prudence bararunyeretse umwigisha muri kaminuza mwakoze kwita ubutumire bwacu yego mwakoze namwe kudutumira Francis Rohero umunyepolitike mukamwarana nonose n'ibijanye n'ubutunzi mwakoze namwe kwita ikiyago cyo kunama mwakoze kuntumira no kumpuza n'aba bagenzi na cyane cyane nshimiye bashoboye kudukurikira bose reka nshimire Gabriel Rufyiri murongo ishira hamwe Olicom namwe mwakoze kwitaba mu kiyago cyo kunama mwakoze dutumira kandi ndashimiye cyane abatwafatanyije ikiyago nuko rero reka dushimire kumbure namwe bwe mwariko muradukurikirana reka rero ndabipfurize namwe kuroranirwa aho muherereye hose naho butaha Una